ku full time Upper Nile. So, na yak ɛn tïŋ kɛn cɔl Ustaz, ka cie këde lam Nasir Road. Thank you. Raan bï ber mënë, ee bɛ̈nyda cɔl Makol Col Ŋueny, yen ke SG, ku ka bï jam, käŋ ke rou yiic. The first one, health. When we talk of health, ka nɔŋ käŋ ke rou. Kërɛɛc wël, human health, ku jɔl a veterinary health. Tɛ̈ na pïïrku, ka piɛth bï wɔ kɔc pïïr ya, ke wɔ ye Bor ku wɔ ye Muɔnyjäŋ. Kë rou ben jam thïn, ee technology for development and community empowerment. Aŋicku at this point in time, technology ka lui raan ëbɛ̈n, yen kek woi wɔ kɔc kɔ̈k ë tïï manë. Ku na ye thɛɛr wäär, ku kɔɔr bï raan aɣeer ë woi, unless ee ke ba kɔc yɔ̈ɔ̈k bï ŋɛn naŋ töny bï lööm, ku ben yï jäl nyuɔɔth thïn, yen ka thɛɛr wäär kɛn. Ka wäär cï kën aa nyiɛth ke nyaai. But man ayï technology guɔ looi, so acïn dɔɔc ye ke bɛ̈n adï aya. So yïn bɛ̈ny Col Makol, welcome. One for all. One for all. One for all. Congratulations. Amen. Paan Kɔ̈k wek amuɔ̈ɔ̈th wedhie. Në ye bär muɔ̈ɔ̈th ënë ëbɛ̈n. Aye ruɔl ë kursi kï, ka bä la ciɛɛn ë thïn, raan tök acie muɔ̈ɔ̈th, aye waar. Raan ɛn ka bï jam muɔ̈ɔ̈th, ka yï cɔl Makol Col. Ku ka cïn raan bɛ̈n cï raan jɔt tök. Ë yï cɔl wën aman Ŋuɛny. Man Ŋuɛny yïn ca muɔ̈th. Ca lɔ̈ŋ aya? Athiɛɛi Nhialic pïïr. Protocol remain observed. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke paan Bor. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke BEA, aye cɔl BEA. Bor Empowerment Agenda. Baby. Mɛnhthiin koor. Na yak thiëc, Bei yeŋö? Go lɛ̈k we. Kɔc tɔ̈ bei kɔ̈k ye yï ŋa? Go ke lɛ̈k we. But kɔc tɔ̈ kɔc kuath bei kɔ̈k, akën ke lɛ̈k we. Anɔŋ kɔc tïït ë yen team bei yen cath ëtök ku diäär ken aliu. Acie dhaman thiɔ̈k yen wɔ tuɔ̈l. Wɔ tuɔ̈l, amääth. Ku luiitku, ku berku akɔ̈th dhuk ciëën, ku lɔŋ tɔŋ dït ku piny tïtï. Mony ye ca lony en ke bï yen tën. Ee paan en luɔi ku abɛn puɔ̈l, ku puɔ̈l bï luɔi. Ka ke ke bɛ̈n, aba ke piŋ, general campaign, an kual examination, ku aca kër ba kual. So, lucy, aca looi, and a happy Father's Day to all fathers, ke piny. Ku Father's Day. Ku wun wïcku. Happy Father's Day. Kë ba lɛ̈k raan Bor, ee këda wadhie, ku kë gɛ̈ɛ̈k ëbɛ̈n aba piŋ. Bei is the agenda. Yes. Bɛ̈ny Kuɔɔr, ku jɔl a kɔc tɔ̈ ëbɛ̈n, Bɛ̈ny Aliɛɛr, Majär, Ku tiim ëbɛ̈n wek cä ke muɔɔth rin paan Bor. Kɔc kuɔɔr yïk ëbɛ̈n wek cä ke muɔɔth wedhie rin paan Bor. Nhial aa ɛn ënë ku jɔl a bɛ̈n adï. Wala idea yuk cɔɔl mïth paan Bor cï gam wek kën ya gam man. Na jai daai, cï ke nɔŋ kueer ë Bor la Juba. Ë Bor la lɔ̈ɔ̈ŋ ëlä. Wä dï ke thiëëk, ku jɔ kueer, ë bɔ̈ wɛ̈ɛ̈r Bor ë tiɛŋ ke cï lieu. Raan bɛ̈n kɔc mɛ̈n man ë kuɔth bï jal ë wɛ̈ɛ̈r kueer ciɛɛn ë kueer Bor ë. So ideas ku ake gam. Bɛ̈ny Aliɛɛr, yïn cï gam. Wek cä ke Bor arëët. Ke ŋɛɛn manifesto da bɛ̈n akuɛɛr thoŋ Jiëëŋ. Ke thoŋ Bor. Lakin ana kɔ̈k ke ke yak thïn, yen ë tɔŋ kɔ̈k ke lueel ë bɛ̈n, ku yuk gam wɔ thiëëk wɔ cïn tɔ̈n, akë dɛ buk kuɛɛr ë thoŋ Jiëëŋ. Na ya ye thiëëk ka yen ë wek ke technology bï jal lueel adï man ë thoŋ Jiëëŋ. Wo ya bɛ̈n ka kuc yen raan ŋɛk bɛ thiëëk bɛ tuɔɔr, bɛ tuɔɔr ë cɔl adï thoŋ Jiëëŋ. Aluɔk ke raan cï nɔm liu. So, wɔ cï wɔ liu liu. Ku bä jam thïn manë, ee liu nɔm. Liu nɔm ë paanda, can bɛ rɔt tuic, bɛ lɔ tueŋ. Ɛn ka ban jam thïn. Ye ŋu, ke wɔ ye paan Bor, yï wɔ lïm ë nɔm, yï wɔ ke kɔɔr. Ku buk Yahudi, ku piɛthë. Lïm ë nɔm, cï wɔ ke kɔɔr, ayok kɔɔr, ca buk tɔ wɔ mat. Ku na ciɛɛŋde. Raan cï cath rɔt daai kɔ̈k. Raan cï cath rɔt daai kɔ̈k. Go looi käŋ dhil. Ku tït jël en thïn. Ku mɛt ke cak cï thɔɔr. Ke nyic bï raan dä ke cïn. Bï raan cï wën kɔc piny. Alë ka bï cï wën kɔc kuɔn. Kɔc bï wek aa tɔ thukul yiic, ku aya bɔ̈ ɛn, ku atɔ̈ thukul, aye cï wën juur bei, ke cï mïth paan Bor, ku acie mïth Kador. Na ya ciɛɛŋ ya lëu wär keek, aba kɔc wën yic cie gööl, jɔl a puɔ̈k puɔ̈k aa cï bɛ̈n ɛn, ke ciɛɛŋ ye wën wään ë riëëu wär week. Ke rou, aa ka ye cɔl cultures. Ciɛɛŋda, ke wɔ paan Bor, en ka ku lueel, ka bï wɔ riëëu nɔm, ku ye technology. Akɔɔr ku buk ke kuɔɔr yiic keek ëbɛ̈n, ku buk ke piɔ̈ɔ̈c, bï raan ëbɛ̈n bï aa ŋɛm. Kɔɔr ë runë, aku cï run kɔ̈u bɛ̈n wɔ nïïm, na wɔɔk ku na mïthkuɔ. Kënë diäk, ni wɔ kën yï wɔ kɔɔr ë technology. Ayuk lueel, ë? Technology wɔ kuɔny ë lɔ̈ɔ̈m usra, yen ye puɔɔr. Ka wɔ kuɔny adë, lɔ̈ɔ̈m wɛl kakëm, ye wɛl kɔc ke wɛl gɔ̈k. Abï technology cä ka buk kuɔny wɔɔk. Kë rɔt ŋuan, ayok lueel abï wɔ kɔc kuɔny abï bɛ̈ɛ̈i kuɔny yiic. Ë kɔc abï bɛ̈ɛ̈i këër abï cï bï kuɔny jɔlë. Abuk kek aa kuɔny, ku yï wɔ bï kuɔny ë. Na cath ëmanë Kolnyaŋ, ku cath wën ë kamera, ke yök niööm niɔp kɔc. Ku na lɔŋ sura, ku lɛɛr paan Bor, ke bï paan Bor nyic alɔ de niɔp kɔc thïn, ku yïn cï kɔc kuany ë kuɔny. Ku lɔŋ kɔc cï kɔc lɔ nɔm. Ke ka ke acie luel ideas. Ku anɔŋ raan cie lueel kööl ɣɔn ë run, ye biöör kueer, këde ya Ajak. Cïn biöör ja tiëm ku raan go lueel wɛ̈t ke ideas acie nɔ̈k, ku na ye raan kɔ̈k bä dek ideas, ke yï nyuɔ̈ɔ̈ny ciëën. Ideas bï ye kakë, ka cuk kɔɔr bï paan Bor bï ke nɔ̈k. Awël ke mïth paan Bor kɔɔr bï ke paan de la tueŋ. Të bï wɔ ke riɔ̈ɔ̈k thïn, operate bï wɔ ke luɔi thïn ë technology go ë wɔ kuɔny. Ayuk lueel ë run yic, ku ye pɛ̈n yic, wɔ ke cɔl website, ke BCYA, abuk looi. Ku acä bï gɛɛr ë rac ciɛɛŋ, cän akë lueel an, ka cie lueel, ka ë col makɔ. Ku acä gɛɛr ba jɔt agaac. Aa lɔ bɛ looi, Na kueŋ wɔɔk pɛn dhorou yic, ke pɛn bär ba looi. Adɔ wär ba ye looi. Na cï wek wek kuɔn, ka bï jɔ gɔl, wek ba jɔ kuɔny thïn. Website ayï bï tek yelë. Abï naŋ website ke BCYA, ku abï naŋ subdomain. Kɔ̈k thii kɔ̈k wën ke kuany tök, ka thii ke kuany tök, abï naŋ website ke Bor community leadership. Ago wɔ ka jam wën bɛ̈ny ŋö, ku jɔl a bäny kɔ̈k bɛ̈ny ye tök. Kï website wɔ kuany yök mïthkuɔ, jɔ kɔ̈k panda. Record, emails, ka wek ya tuɔi bɛ̈ny BCYA, aa ka tuɔi ke bɛ̈ny aŋö, ke bɛ̈ny Bor community. Aa bï ya tɔ thïn ëbɛ̈n, na lɔ raan dɛ̈ bɛ̈n, la lë rac ke le ye lɔ piny. Lɔ bɛ̈ny aŋö le piny. Ke raan dɛ̈ bɛ̈n ke cök, abï ka ke ka looi wai, ka ke cï ke looi ëbɛ̈n, ku ye emails ke tuɔɔc ëbɛ̈n. Ku records ëbɛ̈n, abï ke yök website, abï cïn të bï wala ke yök ke la kɔn. Ago kuany arëët records. Ke ke wɔ website ni wɔ kɔɔr, ku bï looi. Website, awɔ kuany ya kɔ̈k, cï yen wëi. Ana tɔ̈u yen piny, jɔl yen ye looi. Abuk dhil ta website, awɔ mïth paan Bor. Kɔc tɔ̈ Ethiopia yïn ŋa? Ku tɔ̈ ke nɔ? Ku ye looi adï? Ago mɛnh dɔ̈ŋ paan Bor ago ya kueer lɔ paan en adï kënë ka cï ke tääu thïn ëbɛ̈n, ka bï lim ënɔ. Everybody will say, technology, awɔ kuany, të lɔŋ ë lai. Lai kuɔ, ke ba nɔŋ ke cɔl animal tracking chip. Ke kën ku bɛ̈i. Wɔ ka guum, ë tɔ baai bei. Ku le lɔ bï naŋ network. Baai. Ë ka bï tääu, ka bï ya tääu lai guum. Ana le na yïk la nyuɔ̈th. Ke raan alë bï nɔm ɛn bï ya nyic, can yen tracking system abï connect kenë yen ë nyin kuec. Ayï bï wöŋ kɔ̈u aya nyic cɛn ënɔ. Wään raan cï dɔɔr ayï wöŋ bï maar, ka bï kuɔny arëtic. Ee ke wɔ jam la ke lim ënɔ. Na cï we lëu nïïm, ke man wok kɔɔr ë wël, ke na wok bï rɔt ŋaan ake kɔɔr. Acï rɔt ka lëu lɔ. Kï wɔ ke kɔɔr ë website, lɔŋ culture kɔ. Ayuk yök piɔ̈ɔ̈th ku yiic. Ku raan rɛ̈ɛ̈r, ke yïn rac paan Bor ŋɛk ë duëër ënë, alë bï rɔt cɔɔk piny looi wɔ ke köör kuɔ. Kɔc kuɔn ke ke, kɔc kuɔn ke yïk, bï ŋɔɔr cï wɔ dɔc ŋɔɔr lɔŋ akuma ku siasati. Abï kënë abï ke kuɔny arëët ë website. Raan ëbɛ̈n paan Bor wɔ, anɔŋ bï këlë. Ɛn Nyani Col Makɔ, ya mɛnh Adöör, wɛn bɔ̈ Kolnyaŋ. An mɛnh Luɛc Col Akɔ. An akukëdiɛ̈. Akukëdiɛ̈ an aŋɛɛr yï Mabiöör Ŋuɛny, yï muɔc cäkde. Akukëdiɛ̈ an aŋɛɛr yï Gɔŋ ya ciɛk ke kɔc juëc ya cɔŋ Mabiöör. Akukëdiɛ̈ an aŋɛɛr yï Nhialic thɛɛr guɔ, anɔŋ yï bänyden. Raan dɛ̈ paan Bor ëbɛ̈n anɔŋ Google. Wën anɔŋ Google wën. Bï ŋa Google juiir, ka buk ke tääu website. Wën bɛ̈ɛ̈i ke abï buɔɔr jëlë. Abï kööl mïth Bor keke. Cï wɔ ke kɔɔr rëëtë, abuk ke lɔ ka piɔ̈ɔ̈th mïth akɛc kuɔ. Ku keek cï wɔ ke juëër aya, abï cï kuɛɛt kuɔ ëbɛ̈n, ka kɔc cï jɔ rëëtë, bï mɛɛndhië tɔ̈ Juba ënë, ka bï mɛɛn raan ë tɔ̈ America, mɛɛn raan ë tɔ̈ Europe, mɛɛn raan ë tɔ̈ piny nɔm Uganda, au Sudan, ku lɔ website ë ke yök, ku ka kuöc. yen tëde tɔ̈ yen thïn. Ee kënë, të ye wɔ kököl wala juëër ka wɔ kuɔny arëët, ke wɔ paan Bor ka bï mɛc ka bï nya piny. Ba yï piɔŋ fake news. Ee wïc cɔl Clubhouse, ke wɛ̈t tëde. Na ye man ënë lɔ Bor ë paan ëlä, Bor ë paan ëlä. Ku na jɔ bä ku kööl lɔ ku lɛ̈k ë bï ke Bor abï ye paan ëlä. Kënë awɔk kuɔny arëët. Wɔk ë rɛɛc wën ë ka wïc naŋ, të le wɔk website looi ke Bor Community Online Television, ë tɔ̈ cï man ye pesa yïko. Ana yï ka kɔc guiir ke wɔ paan Bor, ka ke ka woi cï man ya jam wɔɔk bei. Cïn abä ku piɛth abï a ŋɛ̈r bei. Kë bä lɔ thïn, ke dɛ̈ rou. Ee kënë na ye guɔ, ku jɔl aa kɔc. Baai kuany ke tuɛny tuɛny tɔ̈ kɛn keek ëbɛ̈n, ku kɔc ya kɛn tuɛny tuɛny tɔ̈ kɛn keek. Baai kuɔ, cï man yï wɔ keek paan Bor, ai wɔ, ka ye thök, jɔl a kɔn ka ya dïït. Cï ka ŋaar ë diɛt, cï ka ye lac tɔ̈ wɔ. Ai, ë ka tïŋ. Akɔɔr buk ke kuɔny, bï na pïïr piɛth, ku bï ke yic dhiit, agoku pïïr apiɛth ya. Kony bɛ̈n ke kuɔny ke, ake ka cït man ye, ca ya caak man ke dɔm, ke ya tuany tɔŋ ke. Kɔc cï tɛ̈ɛ̈u buɔɔt, ku jɔl a tuɛny tuɛny kɔ̈k dɔm ëbɛ̈n, akɔɔr bï wɔ ke kɔc kɔ̈k piɔ̈ɔ̈c, kɔc cï mac keek ke ɣɔ̈k, wɔ tɔ̈ ke ke thïn. Bï nyic ke raan ë tuany, ë tuany ɣɔn nɔn cï man nyic ke ke wun thɛɛr, ku bï aa gel adï, ku wände bï aa kɔɔr adï. Ee kënë apiɛth arëët buk looi. Të nɔŋ kɔc aya, ke wɔ ke tɔ̈ wɔ ke wɛ̈i paan Bor, wɔ ye raan tuɛny tuɛny arëët. Ë lueel raan wäär cï la dɛ̈ ke Bor, ee ya biöŋ en ye ya jɔ wään yï jɔl a Juba, ë lɔ̈ɔ̈ŋ HIV AIDS. Kë kënë bä ye bä nɔŋ kɔc wɔ cïn awareness. Wɔ cï kɔc aa cuk keek ë lɛ̈k. Rɛ̈ɛ̈r ë kë ye looi, alɔ bï AIDS bï lɔ la yöök, au AIDS ye yök nɔm, aa cuk ke lɛ̈k kɔc. Acie kë kɔɔr akuma, ka cï bï raan keem wek ya cɔɔl bï kuɔn yic, aa kɔɔr wɔɔk, ke wɔ ye Bor. Ku na cam cï man cï wɔ yic ënë, ku ku tuany ë kɔc yök tɛ̈ɛ̈n. Ku na cï yök ke ye loi ŋö? Ee töŋ kɔɔr buk looi kënë. Dɛ̈ɛ̈r rou, Mama Martin. Kë rɔ̈k nhial. Ana vaccines ke bɛ̈ɛ̈i wäär akuma cï lɔ tueŋ. Akuma abï röt kueer. Vaccines ë bï a luel aka cï lui. Acie cï ke lui. Thɛɛr ye wɔk ke kën kek aa thɛɛr ye wɔŋ tuany, ye wɔŋ tuany. Ku bï jɔ wun vaccine. Kɔc kɔ̈k wɔ yiic, adɛ ka luel raan wɔŋ de pïïr. Wɔŋ de pïïr, wɔŋ de pïïr. Wɔŋ cï lɔ wum cï thou. Cï wɔŋ lɔ thou cï wum. Ke wɔŋ lɔ pïïr kuany de piny. Ke cï le, ee kënë looi bec, wala cï bec, ee kɛn ee wɔŋdu. Arɔk kak diɛɛr, të le wɔ bɛ̈n ë Nhialic nɔm yic, ee ka nɔŋ ke cɔɔr Katolik, ee wɛ̈ɛ̈r ë looi, ku puɔ̈u wal thïn, ku pïïth. Ku cɔk rɔt cɔl ë ka tek thïn, bï kënë ya caak aa ye nɔm. piŋ awäk ke raan töŋ nɔŋ en Bor already. Na dhiëth ke yiic, ku bï ku walë, ke wɔ ya ku nɔŋ mïth Bor tɔ̈ Juba, ku kɔc wɔ wɔ ku yeti, ku kɔc kuɔ bɛ̈n, ku wɔ tɔ̈ ke thïn, ku wɔ tïŋ, ku wɔ kï pial wën. Ku wɔ ka dhil pial, wɔ yï rum ke kë riɛl ë wɔ. Cän ɛn, tiŋ diɛ̈ ke ka jɛ ne ke thiak ɣɔ̈k. Ama thiak ɣɔ̈k, raan wek bä wɔ thïn ɣɔ̈k. Na cï wok cï mac apiɛth, yï bï nɔm cɛɛc thïn. Wek paan Bor, aca lueel në käŋ raan cï jam aköl raan ideas acie nɔm. Ideas aa ka kuɔ, ka ka buɔ̈n. Aake looi ke cï wɔ Bor tiɛŋ thïn ben tik thïn. Wɔ kɔc cï wek Bor bɛ̈n liec thïn, ku ka bɛ̈n bɔ̈ ke mat piny. Ku röt kënë bɔ̈. Wek aa leec, Nhialic kën wek. Ku wɔ bï ya bï pɛɛi nïn jɔɔk wɔ bï cï wek piɛth. Ku cuɛt ku wɔ. One for all. One for all. Bor empowerment. Bor empowerment. Yen arï pïïr. Wek cï kak wɛ̈t bäny piŋ. Ku kï ku looi ke wɔ ye technical team, ee buk käŋ jäl yuɔu thɛɛr thïn. Kï ku lueel ke website, anɔŋ raan cï thiëëc ku lueel yöŋ bï kuɔny baai. Website ayuk lueel ka bï tɔ̈ lɛ, abën wɔ consultation looi wɔ raan cɔl Diktor Aŋö. Ku bï ya kërë Bor community ëbɛ̈n. Now subdomain in website abï naŋ tëde youth. So na luɔi tëde youth click ke yïn bï BCYA ba jal a yök. Ku youth association in Australia or any part of the world. Na luɔi association dun kɔɔr ba click ku nɔŋ information kɔɔr ka jal yök tɛ̈n. Yen ke cɔɔk de lɔŋ cultures, abï naŋ culture and history. So tëde culture and history, yen ka ben, ajal dïïr wäär Bor cï yï Awut Yɔl Bor, ya lir mony dɛn. Yï Ayor Goi Goi. And the rest, yen ke të ben ke ka tuɔl thïn kënë. Na nɔŋ kë kɔɔr about ke cï man diɛɛrken, ka bï ya tɔ̈ tɛ̈n. Yen ke cɔɔk, wɔ bï naŋ të wën, that is about us. Ben kuɛɛt atɔ̈. Ana nɔŋ kë kɔɔr ba nyic about Abaŋ, ke yï lɔ, aba click, na ye Biɔɔr kɔɔr ba ke nyic, ka lɔ tïŋ. Na lɔɔr ya, ku luel an kɔɔr ba lɔ tïr, ku ye kɔɔr Lual Anyuat, then you will click, cï tek yic ade. I'm sure anɔŋ nyïïr ba ke kaŋ nïïm alɛɛn, ku nya bï rin ke lueel, ku lueel lan jurë, ku akuc ba lɔŋden. Very possible. So kënë abï website abï tiam, abën meth anyuc paanden wënden Australia, ku lui ŋadï cɛk. Na ye mɔny ŋa kuc ku jiɛl ayou, ke nɔŋ diɛɛr ke ya lir mony dhël ke lueel, ka jiɛl yö lir mony dhël ë wël ënë. Ku yen ke cɔɔk, ke mɔny adumor abï nyiɛɛr röör yar ë wël ënë. Ku diɛɛr ka röör yar abï ke jäl nyiic ya. Yen kek bï website kuɔny wɔɔk kënë. Website ya, abï naŋ të wën nɔŋ wɔ news kuɔ. News cï man wäär yen wɔ kɔn moc, wɔ ɣak kɔn moc cäär jen, akën bï tuɔl yai radio. Abï naŋ tëda, that is connected kën pages ke Facebook. Ana nɔŋ news kuɔn lui ke post ke ka tul on our website, ku ɣön kuɔn kɔ̈k. Yen ke cɔɔk ke update ke projects loi ku keek, cï man ë MMG, ye mïth ke de kuëën keek. Abï kɔc ëbɛ̈n yuk ke thiëëc wëu, abï ya nyic yöŋ loi ku projects kuɔn cuk ke thöl, ku ka kïn ku ke thöl. Now that website, bï jäl yel, website ëmënë, ku kuɛ̈n, ku wël ke de 25 mënë, ku kuɛ̈n ku wɔ, kɔc tɔ̈ ënë bä ke kuɛ̈n ë team dɛn. Ku ye within a week, ke lɔ de gɔl. Kë be jɔt pɛɛi yen bɛ̈n col jam pɛɛi nia. Because anɔŋ ka juëc yen lɔ ke lui ke upload. Aye kɔn build offline ku jal upload. Domain. Ku jal kɛn tääu thïn cï man ë diɛɛr kuɔn ka yɛm ka wën. Yen ke të ben tɔ̈ kënë. Wek cak leec, the final, the main moderator ka bï jal bɛ̈n. Ku manifesto da, ë kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Wek cak leec.